Heddiw, mae'r naisio trafod gan bugeilio'r Gwenith Gwyn a Will Hopkin, a hefyd y ferch o gefn y tfa. Dyma'r gân fan hyn, a wna I ddim ceisio I chanu hi, mae rhywun I lais o bran. Wan ta mi briodolodd Iolo Morgannwg gyfansoddi'r gân hon I Will Hopkin. Mae'r biwgraffiadur yn codi cwestiynau synhwyrol am hyn. Traddodiad y fro yw mae I fam y gyfansoddodd yr englyn sydd ar ei fedd, yn bydda hyn yn anarferol. Yn ôl traddodiad Ann Thomas 1713 I 1727 ydy testun y gân mae'n fwy adnabyddus fel y ferch o gefn ydfa, wrth gwrs. Yr hanes yw I bod hi o deulu cefnog, ond mae gwas fferm tlawd oedd Will. Gwrthododd mam Ann iddi briodi Will, a gorfodwyd iddi ym 1725 briodi Anthony Maddox, mab Ifon Heddwr lleol. Gadawodd Will y fro, ond cafodd freuddwyd bod gŵr newydd ei hen gariad yn marw. Dychwelodd a chanfod mae hi oedd yn marw. Fe'i claddwyd hithau hefyd yn yr un fynwent. Ond dyma'r garreg fedd. Mae'r englyn ar ei ochr, fel gwelwch chi, mae hyn yn arferol dros ben. Gan I edrych ar yr englyn ei hun, I Will Hopkin, fu farw 1741, a mae hwn yn Eglwys y Plwyf yn Llangynnwyd, a mi allwch chi fynd I weld o hyd heddiw. Dyma'r lle golau gwelwch o'n gorwedd dan geirau pob tristwch, os tirion chwistyriwch, llyg a llen, llawen a'n llwch. Englyn rhybuddiol ydi o, yn llais yr ymadawedig, ac mae hyn yn gyffredin iawn yn y cyfnod. Mae llyg a llen yn golygu lleug a llen, hynny yw pobl gyffredin a phobl ddysgedig, a'r neges ydy fod pawb yn mynd yn llwch. Ond ar y dde fan hyn, mae un o'r argraffiadau cyntaf o'r gân hon, ac ar y chwith mae hen lun o gefnydfa, cartref, Ann. Ond yn dechreuol at hyn, mae yna gofeb I gofnodi 200 blwyddyn marw Ann Thomas yn Llangynnwyd. Ac ar y garreg hon, mae cofiwn adfyd cefnydfa, llinell o gynghanedd. Ac mae hon yn dŵad o awdl cariad. A enillodd y gadair genedlaethol ym Merthyr Tudfil yn 1881. Ac mae'n dŵad o englyn, o elfen ddiatalfa, nid arian neu diroedd a'i pryna, dwlu ddyn yw dadlau dda, cofiwn adfyd, cefnydfa. Ac felly dyna ni. Englyn a'r garreg y gallwch chi fynd I weld heddiw.